50 niya nga birthday. Nautong ta, Lord, nga hatagan pa nimo siya og hataas nga kinabuhi. Uban sa iyahang pamilya og hatagi sila Ginoo og more blessings, maayo nga panglawas. Kini akong gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Happy birthday, Day. Happy birthday lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Balay ko na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pareho sa ako si Bossing, be. Boss! Wala tagbasa na rin. Birthday sa imong asawa, ro. Sa imong ika-istorya. Dali. Kung sa imong i-message sa imong asawa, naabot na siya 50. Salamat. Day, I love you. I love you po. Hoy, Day, I love you daw. Ulit, ari na. Day, unsa I love you. Hoy, sige. Ina po. Day, I love you. Ikihat ra. Ikay, ikihat. Kaya tanra. Ikihat ra. Ikihat ra. Ikihat. Bossing.